Caernarfon yr ymwelwyr ydy'r meistri. Maen nhw wedi ennill y 2 gêm ola rhwng y 2 dîm yma. Golwr yn dod nawr, ti'n meddwl gyfle fan hyn i'r capten. Goset! Nath y golwr yn dda i adfer y sefyllfa fanna. Fe Danny Gossett yn edrych yn ôl yn meddwl, ella ddylwn ni, jyst efo droed chwyth, jyst yn ceisio cael yr ergyd i ffwrdd yn gynt. Gwaith da iawn ban capten Cyril yn dod, nath o ddarllen hwnna'n berffaith. Gossett ar Cumming, mae'n gystadleuol nawr yn dydi. Mae hwnna'n bil gan Roberts, mae Roberts arall yn arall ar ifanc, a mae'r ferydd gan yr hwyl gan Roberts! I sgorio am y 4ydd tro yn yr uwch gyngrair y tymor yma. Croesiad tuag at y postyn pella, Conor Roberts ddim yn gwybod ydw i'n mynd a dwi'n aros. Oedd Matty Jones yn sbio at ei golgeidwad yn meddwl, wyt ti'n mynd i ddod neu beidio? Bron o sgorio rwyd i hun a Robles yn y fan ar lle, taro'r targed, a mae'n gwybod, mae'n mynd i sgorio. A Sears sy'n mynd i gymryd y tafliad derbyn i nôl. Ar idfloed fe. Hon yn heriol ac oedd angen yr arbediad. Am arbediad. Chwarae teg i Alex Brown. Ac oedd Sears yn gwybod yn union be oedd o'n neud. Mae reit dros ben y golgeidwad arbediad ddigon cyffyrddus, ond mae'n rhaid iddo fod yn barod amdani, da gan Sears. Oedd hwnna'n hwyr iawn gan Gossett ar Eiron Edwards. O, mae'n goch! Mae capten Caernarfon yn cael ei hel o'r maes efo 10 munud o'r hanner cynta'n weddill. Mae yn hwyr. Mae'r droed ei fyny efo'r studs, dim yn ddwy droed nadi, a jyst yn dal ffer Eiron Edwards. Mae'n un cas yndia, dwi'n meddwl bod y dyfarnwr wedi cael hwnna'n gywir. Jones. Abadaki efo Eiron Edwards. Mae Eiron wedi bod yn brysur ers o gael yr anaf na. Ers o eisiau profi pwynt. Abadaki. Rhediad da, dyma'r goreg yn y fo es dipyn. Mae'n eitha ni nôl nath i ddim cyrraedd Adam Davies. Y bygythiad yn dal yna, Lewis, mae o'n gallu tanio nhw. Am arbediad gan Carbo. Taflu gorff dros yr achos. Ac yn ffodus iddo fo, ac i Bae Colwyn doedd hi ddim yn gico'r smotsi med y dyfarnwr. Dwi'n meddwl bod hwnna'n taro i ddwylo fo. Digwyddiad ola'r hanner cyntaf debiau i. Davies. O! A Conor Roberts sydd wedi cael hanner cymysglyd yn gwneud arbediad pwysig. Fi dipyn o ergyd yn dod. Mae'n reit yn y gornel uchod. Briliant gan Conor Roberts chwarae teg iddo fo. Am arbediad. Mae'r glaw yn dechrau disgyn yma. Mae'r gwynt yn cynyddu. Mae'r bêl yn cael ei ryddhau Jordan Davies. Di amseru'r rediad. Mae'n cael tu ôl i Matty Jones. Mae Jordan Davies yn cael ei wthio. Ond mae hon yn goch yn dydi. Wowzers. Os oedd hwnna'n drosedd, mae rai bod hi'n gerdyn goch. Mae'r dyfarnwr yn penderfynu bod Sears yn dod ar draws. Dyna'r pam mae'n rhoi cerdyn melyn a ddim y goch. A sa bobl yn gallu dadla i fod o. Mae Caernarfon yn eitha ffodus o beidio fod lawr i 9-1. A mae Jordan Davies yn mynd i gael cyfle i ddial. Mewn â hi! Ac oedd arbediad arferchog gan Conor Roberts. Chwarae teg i'r dyn yma. Cwpl arbedion pwysig iawn mae wedi gael rwan. Mae hon yn gêm dda. A da chi'n teimlo bod yna fwy o ddrama i ddod. Y bêl dros y top. Nid yma tro cyntaf. Mae Jordan Davies yn brasgamu mewn i'r cwrt. Os all Robles i gyrraedd o. Mae'r bêl yn mynd y tu hwnt i Robles. Mae'r ergyd gan Roberts. Arbediad campus arall gan Conor Roberts. Wel, mae Conor Roberts, fyddech chi'n deud, wedi atal y gêm rhag dod i ben mor gynnar ar awr. Arbediad da, ond ddylia Roberts sgorio. Y bêl yn cael ei hanelu, tuag at Cumming. O, ddath y reoli hwnna'n dda dan bwysau Eiron Edwards. Eiron Edwards yn creu y cyfle! O, sa'i di bod yn hyfryd. Nath o wneud i'r bêl ddawnsio unwaith a wedyn i tharau, a mae Conor Roberts dod i'r adwy Caernarfon eto. Mae jyst flic bach fyny gan Eiron Edwards, a wedyn drwy y ddau amddiffynwyr. Matty Jones a Bradley. Os neu ddewiniaeth ar adeg i angen. O! Ac unwaith eto. Mae'r golwr ifanc yma, 45 oed, Alex Brown yn gwneud yn dda. Reit yn y gornel, mae ddigon uchel i achosi problemau. Y gic felly i'r ymwelwyr. Bradley'n i derbyn i'r unfer. Mae'n disgyn i Smith, yna Smith i'n rhoi dros y bar a mae'n anodd coelio sut. Smith, ti just yn gorau taro targed. Ti beth? 2 lathan allan o'r gol. A dros y traws da hi. Cumming yn ei derbyn i a mae Robles o'i flaen o. A mae Jordan Davies pen arall y cae a mae'r bêl tu ôl yr amddiffyn. Ydi gweld hyn yn digwydd mor aml. Mae Matty Jones yn dod ar draws. Yr ergyd yn isel gan Carbo. Ac mae Carbo'n taro'r bar wedyn. Wel, y tro cynta
Connor Roberts a'r rhwystro ddo. Yr ail, y bar a'r rhwystro ddo. A beth da eto gan Connor Roberts. Waith i ni alw fo'n Connor y Wal Roberts ddim. Mae di gael gêm mor dda.